Un saluto a su Venano Esu che ci andavo atteso da sempre questo loco bello usato non può amore ma può vivere su Vida Esu, Vida Noesu mancata, ci ne pago un mondo ma basta che mi dò ridurre uno, così chissà storia Un saluto, Benito, un abbraccio a tutti